Halo teman-teman, kembali ke channel Ifrazia Toys. Kali ini kita mancing ya teman-teman di area permainan. Mancing ikan. Widih, ikannya banyak nih teman-teman. Ada ikan lele, ada ikan koi, ada ikan emasnya dapat dua. Wah, dapat banyak ini. Sudah dapat 4 teman-teman. Kita tambah lagi teman-teman. Ayo tambah lagi. Kita bawa pulang ya teman-teman. Kita goreng ya ini ya ikannya ya. Wah, ini ada kepiting juga ini teman-teman. Ada bebek, wek. Ada bebek, ada ikan dorang, ada ikan hiunya ada nggak ya? Wah, banyak banget ikannya teman-teman. Ada air mancurnya lucu ya. Kita dapat lagi yuk. Dapat lagi mancing mania. Buat teman-teman yang suka, subscribe aja teman-teman. Ayo dapat kepiting jumbo. Wow, dapat lagi emas kuning. Wah, dapat banyak ini. Dapat berapa ini teman-teman? Dapat 5. Tambah lagi teman-teman. Biar dapat banyak. Digoreng bisa, dimasak bisa. Dapat banyak. Ayo tambah lagi. Ayo semangat mancingnya. Mancing ikan dorang, mancing ikan emas, mancing bebek, ikan koi, banyak banget teman-teman. Ada gurita juga. Ini ada kepiting warnanya kuning teman-teman. Ini ada bebek warnanya kuning juga, merah. Ayo dapat teman-teman. Siapa yang hobi mancing di rumah teman-teman? Ayo semangat Bang Safa. Ayo. Kita pancing nih teman-teman. Dapat yuk, dapat enggak ya? Kita pancing teman-teman. Dapat lagi, dapat bebek teman-teman. Dapat 6, kita goreng ini teman-teman bebeknya. Dapat banyak ini teman-teman. Dapat 6. Ayo tambah lagi. Kita mancing yang kepiting. Kita coba yang kepiting. Teman-teman. Ayo, yang kepiting mana ini? Kepiting warna biru ini. Ayo dapat. Ayo pancing. Yo, pancing. Dapat kepiting. Wah, banyak banget ini teman-teman. Dapat kepiting, dapat bebek, dapat ikan dorang, dapat ikan emas, dapat juga ikan embung. Wah, banyak banget. Kita full ya, kita tambahin lagi. Ayo semangat Mas apa? Dapat, ayo semangat mancingnya. Ikan lele. Wah, dapat lagi ikan embung teman-teman. Dapat 8. Ini ikan apa ini warnanya hitam? Ikan pari teman-teman. Iya. Ayo kita pancing. Bisa nggak ya? Kita pancing ikan lumba-lumba. Kira-kira bisa nggak ya? Kayaknya ini terlalu besar teman-teman. Kaitannya belum kuat nih teman-teman. Wah, ini ada lagi. Banyak ini temannya yang mancing teman-teman. Ini ada kakaknya juga mancing teman-teman. Ini juga pinter-pinter semuanya mancing teman-teman. Siapa nih yang suka? Dapat yang hijau itu. Ayo Mas Apa, jangan sampai kalah sama yang lainnya. Ayo semangat. Sudah dapat 8 ini. Tambah lagi biar dapat banyak. Itu yang warnanya hijau. Dapat 9 teman-teman. Banyak teman-teman. Dapat 9. Ayo dapat 10, dapat
teman-teman.